Hjalmar Dahl tamassa. KNAPK ICC-lu atsioqqammerput. Uani erseqqissaatigissavara KNAPK-mi angalasoqarmat illit pulaartuugavit. Atsioqatigiinnersi qanoq kinguneqarsinnaava? Isumaqarpunga kingunissai soqutiginartut, aamma isumalluarnarsinnaasut, aamma oqaatigilaassavara nutaajunngilaq ICC-kkut KNAPK-lu isumaqatigiissuteqartarnerat unalu aamma siuttortaarnitta kingorna nutaamik isumaqatigiissuteqarpugut. Isumaqatigiissuliassat imaannaanngillat aamma soorlu pisuussutinik atuineq pillugu ICC-p ataatsimeersuarami siorna ataatsimeersuartitsinissamut aalajangiinera taanna suleqatigiissutigissallugu isumaqatigiissuteqarfiuvarput taannalu maannangaarput aamma aallartissaaq. Tassa ilanngutassiami tusarparput suleqatigiissutissat assigiinngitsut pingasut ilaatigut aqutsilluarnissaq piujuaannartitsinissarlu. Suliniutit qanoq timitalerniarpisigit? Massakkut suliassat tullinnguuttut tassaavoq ukua isumaqatigiissutigut assigiinngitsut qanoq periuseqarluta suliarinissaanik isumaqatigiissuteqarneq aalajangersaanissarput. Kisianni qularnanngitsoq tassaavoq piaartumik, una pingaartumik aappaagu pisuussutinik atuineq pillugu naggueqatigiit inuit ataatsimeersuarnissaanik ICC siorna ataatsimeersuarami aalajangersagaa KNAPK-mit siunnersuutigineqartup suliaralugu piareersarlugu aallartinnissaa pingaaruteqartoq. Ataatsimeersuarnissaq saniatigut suut tigussaasut piniartut aalisartullu soqutigisaat suuppat? Pingaaruteqartut ilaat taasariaqartut tassaavoq piujuartitsinissamik isuma. Tassa aamma kingulissagut eqqarsaatigalugit piniartuunermik taavalu aamma inuussutissat imaanniit eqqarsaatigalugit ataavartinnissaanik angusaqassagutta taava piujuartitsineq taanna qitiusorujussuuvoq. Hjalmar Dahl, qujanaq takkukkavit.